Laṣel n ddunit, ixef wis 10. Attan tarwa n Cim, Ḥam akked Yifit, arraw n Nuḥ, mbeɛd aḥemmal-nni ameqqran, sɛan-d arrac. Arraw n Yifit: Gumir, Magug, Maday, Yawan, Tubal, Micix akked Tiras. Arraw n Gumir: Ackanaz, Rifat akked Tugarma. Arraw n Yawan: Ilica, Tarcic, Kitim akked Dudanim. Seg widak-agi i d-ffɣen wid iɛemren tigzirin akked tmura iqerben lebḥer, ferqen ɣef tmura akken i tella tutlayt n mkul yiwen, akken llan iderman-nsen di leǧnas-nsen. Arraw n Ḥam: Kuc, Misrayim, Fut akked Kenɛan. Arraw n Kuc: Saba, Ḥawila, Sabta, Raɛma akked Sabtaxa. Arraw n Raɛma: Caba akked Dadan. Kuc iǧǧa-d daɣen Nimrud. D Nimrud-agi i yebdan issexdam ddreɛ di ddunit. Illa d aṣeggad iẓewren zdat n Umeɣlal, daymi i d-iqqim deg wawal am Nimrud iẓewren di ṣṣyada zdat n Umeɣlal. Tagelda-s tebda di Babil, Irix, Akad akked Kalni di tmurt n Cinɛar. Si tmurt-nni iruḥ ɣer Acur, ibna Ninwa, Raḥubutir, Kalaḥ akked Risin, tamdint tameqqrant i d-izgan gar Ninwa d Kalaḥ. Misrayim iǧǧa-d At Lud, At Ɛanam, At Lahab, At Naftuḥ, At Fatrus, At Kasluḥ, iseg i d-ffɣen Ifilistiyen akked Wat Kaftur. Kanɛan iǧǧa-d Ṣidun amenzu-s akked Ḥit, Iyabusiyen, Imuriyen, Igergaciyen, Iḥiwiyen, Iɛerqiyen, Isiniyen, Irbadiyen, Isamariyen akked Iḥamatiyen. Mbeɛd iderman n Kenɛan mfaraqen. Talast n tmurt n Kenɛan tewwet si Ṣidun armi d Ɛaza, tɛedda ɣef Girar si Ṣidun armi d Licaɛ. Tɛedda ɣef Ṣudum akked Gumur, ɣef Adma akked Ṣabuyim. D wigi i d arraw n Ḥam, akken i llan iderman-nsen, akken i llant tutlayin-nsen, di tmura-nsen, di leǧnas-nsen. Ula d Cim, gma-s ameqqran n Yifit, isɛa dderya, d netta i d-iǧǧan At Ɛibir. Arraw n Cim: Ɛilam, Acur, Arfaxcad, Lud akked Aram. Arraw n Aram: Ɛuṣ, Ḥul, Gitir akked Mac. Arfaxcad iǧǧa-d Cilaḥ, Cilaḥ iǧǧa-d Ɛibir. Ɛibir iǧǧa-d sin n warrac, yiwen isem-is Filig, axaṭer di lweqt-nni i tebḍa tmurt, ma d gma-s isem-is Yuqtan. Yuqtan iǧǧa-d Almudad, Cilif, Ḥaṣarmawit, Yiraḥ, Aduram, Uzal, Diqla, Ɛubal, Abimayil, Caba, Ufir, Ḥawila akked Yubab. D wigi merra i d arraw n Yuqtan. Zedɣen tamurt i d-izgan gar Mica d Cafar ɣef lǧiha n wedrar n ccerq. D wigi i d arraw n Cim, akken i llan iderman-nsen akked tutlayin-nsen, akken i llan leǧnas-nsen akked tmura-nsen. D wigi i d iderman n warraw n Nuḥ, akken i tella tarwa-nsen di leǧnas-nsen. Seg-sen i d-ffɣen leǧnas merra i yemfaraqen di ddunit mbeɛd aḥemmal-nni n waman.